Siap. Luncur penjaga. Maju. Maju ya, ronde pertama. Luncur penjaga, maju. Penjaga. Assalamualaikum. Maju. Maju ya. Arah depan ya. Onyaq. Onyaq. Badak, badak, dek maju dulu. Maju, arah, arah, bapak, arah. Onyaq. Pejambaran coba dulu, pejambaran. Pejambaran dulu, dek namanya penyalin dahulu awak tu. Pejambaran, balik, balik, balik. Pejambaran. Ronde pertama. Awas, awas, awas. Aduh, Bang Ajak, Bang Ajak, Bang Ajak. Arah, majuan, majuan. Arah, jangan terus bawah. Hanya maju, maju, majuan, Bang Ajak. Arah. Pejambaran dulu, seliq kentak pejambaran. Pejambaran, udah pejambaran. Tak yang penyalin bawah awak dulu. Paling padat ya. Enggak, paling aja. Patokan paling depan tokak. Ronde kedua. Pak Kades, penonton setia. Maju, maju, awas. Assalamualaikum, yang kedua. Arah, iya ganti. Pejambaran, lah. Ketar, lah. Nah, iya ganti. Mantap, mantap. Ndak saling ajak, ndak saling jekak. Aduh, pada mau itu kiri. Arah, depan ya. Oh, iya. Oh, iya. Maju. Oh iya, jalan samping dulu. Patokan, maju, patokan. Awas. Ini bakat, kalau nanti model ini. Munduran. Model ini bakat, ini. Ini gambaran, gambaran. Awas, awas. Balik, elo, awas. Dek, ini bakat si penyalin. Dek, ini, nama mandi ya, dek ini. Aduh, ada, ada, ada. Awas, bocor maju. Awas, bocor maju. Maju, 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 maju. Nah, wah, ukuran. Cepat. Cepat, kiri, kanan, atas. Aduh. Bukan main silat di sini, saudara. Mainkan sedikit. Mainkan penyalin dengan baik dan benar. Ada yang kena wiramu wirasa.